Nupi magi hakanda mama mapa pumnamakta hangkatna khumbani magi damak mamagi wa pumnamak thattuna ngangbani mapai bungo nganba saure haiduna machong phanba lepte haujiksu mikupsisu mapagi mayukta leplage chapchana khankhre mapana saure haiduna hanba leitana ahoina dum mapada onsinduna lei nganba stair dudagi kumtharaktuna machagi manakta leptuna natradi kai ha nang kai doge habano Purel wangangdana phallaga sumlepli wadu makha tarakpadu ngaiduna leibagum tasingna Purel mama mapa anigi maikei leplage khalle nganba amuksu sauna nang mangairi ne gyamna lingise nangi maikei da lepladi nangi doge habano Purel muktuna natradi imai pani khalakta bayai Nongmata mapada masin hangkatna khumdaba Purelna khumlakpasida nungshi ngahanbada pakhana yenglei ngahanba sauna karieba nangbu hek pukpadagi chawna na buyolaktuna karida sohigedagi khanduna yengsiliba ikhoida nangna adugumba wangangba yabra Purel sauna pumnama noina ohenjabane khangaude nungshi machanupada khupakna thakhiba Makhada ngangnaribadu mama macha anidu chenthorei Purel mamit I kana yenglei Nangi hek napada adugumba khon thaba yabra Ngahanbasu sauna Namidu kaino ha nangidu ikhoibu phugisiro ahal oiraklaba namana pai khoibu phuge habro sese phuro napangal chaure napaibu phuba ngamlani netro Thaba suba khatna thoiba sakhen bina Bungo, napada dum na tongno, pati ne. Nganba asawa pathabang amda machagi mamaida on do na thai. Purel mangon na tabagum tumina lay. Nangi kari walhange. Ha, nang nahaibata tongdo na lakhi ba na tro. Adubu nang napi machado di yum sida pura payaroy. Purel sauna. Yum sida sumbu purak loy. Macha aigi awaba piba ngambana nakta aina aigi na pipuraga lakadaba nate chatkini aina mabu puduna ngai do wangane nakhoina leinung de changlaga thibasu phangdaba mafamda aisu nupani aisu pumnamak ame nganba sauna amuksu thajali aisu khuthabai kari ha kari aibu phuga haro nungshi pakhana mapureba bu chingthoktuna Dada, se, topiro bayare. Inkhalapagi Purel asawbana kari sukhantada mapani mamani khandre bemana. Dada, se, chaklasila oba. Purel sauna kanthoklaga. Changoi, ai hujik chakhini, haloi. Noi nungaina leyo. Ai ningsinga kano. Karigumba hek ningsilapa mikupta. Aigi ariba mikupne habado. Kaudama fai. Thabana Ishudoi Nungsi kaplaga machagi makhutu phaduna Machatoi kaino nangna ngangi dubo phatte adumna haigano Nate ai noigi machathoi nate machagi punsida awaba piba ngamba noidi aigi manate pumnamak sasinabane Machagi akanba wahi aduna nungsi kaplaga Machatoi mamada adumna harba Shipawa wali Noidi Wadu makata bangam dali thoki Ngahanbana Fare Chatke habana dro Chakro Aduga nang na hek Khong thangdo kibadagi Yung masida amuk halakpagi ayaba Imung sina na wana pidre Dada Kaino haibiri dubo Purel nokfetaw na Punsigi maritat na ragi khalagabu Haribani Natradi kaigi yumdagi thokani Machana amuk haikraba khankrabadi khamba yaroi themba nawdunasu phabasu yaroi haiba pumnamakna khangnaraba waphamni machagi magun chapsana khangba mama mapani sakhenbi mama machadu thakrasida purelgi magul khanglabani sakhenbi pakatna purelgi makhutu phai bungo se amta tapthause Purel sakhenbigi makhutu kanthoklaga aibu phagano Nungshi su kaplaga Machatoi nang mama bu nungshi trabo
Purel mamada ningamdana yengjarae. Thawasu pakatna masubu phananaba hotnari. Suthoi, se, isu setkiba yaroi. Abok pu nungsidrabo. Se, abokna haiba ilu. Oi, kanagi wa taroi. Pureldu pumnamaki wa tadana mailayduna tholokpaga nungsina kaplaga. Ichana khangdaba wari yamna leini masathoi. Nangi mama baba ikoi anisu ichagi ningba pininge. Ichana thamoi kaini hingbado pamba natiye. Karamba mama bapana machagi punsida awaba piba pamlamgani. Adubu thangai fadabadagi taukiba ngaktani. Ichagi ningbada nangi papani yetkibro. Adubu karigidama haujigi hatribano haibado ichari khangtiye. Purel khongthangdu thangmangamda chaklepi. Hoi chumi nganbana Purelgi wari tafam oiduna magi wataduna lakpani. Adubu handak thoibina magi maphamdagi lakhibaga magi mapana machagi aningbada yelakpaga masida Purel tasengna wakhal thokludrabani. Mamana hariba wadu manungda karigumba ama leire khalladuna mamai leithorai. Waibiu mama, kari karamba warino manungda leiriba wari ase. Nungsi ningamdana mapurubada yengjarai. Nganba nontaduna mapi chadum taduna leiramle. Maduna hena charangnaba haibada oire Purelgi maphamda. Mama, kaigi khumdrino. Sengna haibiu. Pumnamaksigi hauraphamsi karino. Nungsina kaplaga. Nanga toina punariba tuboy kanasna thiye. Nangi uncle Richard ki naitong boksaba machanu pani. Wahiduna mapung phadabana Purel leitadana. Oduga karigi aigi apambada. Nangi babaki mapabu. Nangi na pupuduna leikidrabada. Nangi papa kitama kanasu leitraba matam maduda. Nangi uncle Richard amadi Belly aduga thoirembana masagi karisu khanda nangi papa tabu mi oinana bahaiduna ayuk nungthil khangda wakhal tadraba bokbu yengsinbiba amadi nangi papa gi achangba sel puthokduna nangi pupugi aningbagi dama Delhi da thaduna lairik makha tamankiba awaba amata khangandana nangi abokpusu makhoina Hanagi punsida lahanbani. Nangi papagi kanasu leitraba matam aduda makhoina chingzaugum pambom timbikibani. Pumnamakse khangna ichagi mapamda ichagi nuksiba karamna piyu haibano. Ichagi mayokta lepi haiduna ahing khuding nangi papa yamna kapkhiye. Ichana waraba matamda nangi papana nokna lenkidiye. Ichana waruriba nangi papa ase. Ichagi yaipanabada khanbada yamna wajarabane. Mamagi wasingdu tarubada Purel lepliba khongphamdu khanganhandoi. Kari tuboy. Mana thoibibu hainaba chatpada tawkhiba pap jelaba thawdoksing adu ningsinglaga mapi tapna sintharai. Aise yam palamdre. Pap jelaba thabak kaya masu ikuchina pangthokre. Madugi pap aduna ifamda isor mana piba soitan oigane. Tapna hugatuna mapada nungsina yenglaga makut ani lonaraga. Papa, nachalanjari. Nachagi patraba wakhalsina fathabagamda papada hayaiduba wakya amasu haikre. Papa ki mapamda khutthage haiba phau khankre. Papa, nachabom tagapiyo. Asi hairaga makhong sokna khurami. Ngahanba kaplaga machabu hugatpiraga. Uchathoi, mapana machada waruba ngamdabanine. Machana phana fattaba thabak tawrabasu mapana kaidonungda waruba ngamloine. Purel kaplaga mapabu kuanduna. Papa, nachabu khana thoibibi nungsinglaroi. Papa gidamang aigi nungsiba kathokrage. Ai thoibiki wakhal amukhana khanduna papa hoibu wahalaroi. Karigumba aina thoibiki mingse hek palamba thoklaba. Mapok sigisi. Ngahanba machagi masindu menduna. Adu
ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨ ꯐꯠꯇꯦ ꯄꯨꯔꯦꯜ ꯀꯞꯂꯒ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯆꯦꯅ ꯀꯣꯜꯂꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯄꯨꯔꯦꯜ ꯊꯃꯣꯏ ꯄꯦꯟꯅ ꯀꯞꯂꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯀꯞꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯀꯞꯂꯤ ꯕꯦꯝꯃꯁꯨ ꯃꯄꯤꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯩꯊꯣꯛꯏ ꯑꯩ ꯄꯨꯔꯦꯜ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯐꯥꯎ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯍꯥꯟꯈꯩ ꯎꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯩꯒꯤ ꯆꯤꯡꯗꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯄꯣꯈꯥꯏꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯀꯞꯂꯒ ꯃꯆꯥꯊꯣꯏ ꯁꯦ ꯀꯞꯀꯅꯨ ꯇꯣꯛꯑꯣꯕꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯁꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯥꯝꯊꯣꯛꯄ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯁꯅꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯄꯨꯔꯦꯜ ꯎꯔꯛꯇꯕ ꯀꯨꯏꯔꯛꯂꯕꯁꯤꯗꯗꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗꯨ ꯂꯩꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯆꯤ ꯃꯆꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯎꯪꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯕꯣꯛ ꯃꯄꯨ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯀꯦꯖꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯍꯟꯗꯛ ꯎꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯔꯦ ꯑꯕꯣꯛꯀꯤ ꯁꯅꯥ ꯆꯣꯝꯕꯤꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯥꯠꯆꯦꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯕꯣꯛꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯄꯤ ꯇꯞꯅ ꯇꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯕꯣ ꯇꯥꯏꯌꯦ ꯏꯁꯨꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯁꯥꯒ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯏꯁꯨ ꯁꯅꯥꯕꯣ ꯑꯕꯣ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯤꯌꯦ ꯑꯇꯩꯗ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯕꯣꯛꯇ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯏꯁꯨ ꯁꯅꯥ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯒꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯔꯤꯇꯥꯗ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯔꯤꯇꯥ ꯇꯞꯅ ꯑꯕꯣꯛ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯣꯏꯅꯦ ꯁꯦ ꯏꯁꯨꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯗꯨ ꯑꯕꯣꯛꯇ ꯂꯤꯌꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯂꯣꯠꯄ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯕꯣ ꯄꯄꯥꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯑꯣꯏꯅꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯁꯨꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯗꯣ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯔꯤꯇꯥꯗ ꯇꯞꯅ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯑꯕꯣ ꯑꯩ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯨꯔꯦ ꯔꯤꯇꯥ ꯇꯞꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯏꯍꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯏꯁꯨ ꯁꯅꯥꯅ ꯎꯪꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯕꯣ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯥꯏꯍꯧꯕꯤꯔꯝꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯕꯣ ꯄꯄꯥꯅ ꯌꯥꯗꯤꯌꯦ ꯀꯩꯒꯤ ꯄꯄꯥꯗꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯈꯪꯗꯦ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨꯅꯣ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣ ꯕꯤꯗ꯭ꯌꯥ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯏꯆꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯔꯤꯇꯥ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯍꯥ ꯄꯨꯔꯦꯜ ꯃꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯔꯤꯇꯥ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯌꯦꯡꯕ ꯑꯃꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯋꯥꯈꯜꯗꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯆꯥꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯕꯦꯝꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯔꯤꯕ ꯑꯕꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ ꯏꯁꯨ ꯁꯅꯥ ꯄꯣꯊꯥꯖꯔꯣꯀꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯏꯉꯛꯉꯛꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯄꯨꯛꯅ ꯀꯩꯝꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯇꯥꯇꯣꯟ ꯄꯟꯕ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯀꯣꯂꯦꯖꯇ ꯑꯍꯨꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯩ ꯗꯗꯥꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤꯕꯨ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯄ ꯇꯝꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯕꯤꯗ꯭ꯌꯥꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯕꯦꯝꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯗꯗꯥꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯅ ꯈꯥꯡꯂꯤ ꯃꯄꯥꯟꯁꯨ ꯊꯣꯛꯇꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯥꯗ ꯂꯩ ꯄ꯭ꯔꯤꯌꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅꯁꯨ ꯄꯨꯔꯦꯜꯁꯦ ꯌꯥꯝꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯒ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯄꯥꯒ ꯀꯣꯏꯅꯔꯝꯂꯒ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯤꯔꯤꯁꯦ ꯕꯤꯗ꯭ꯌꯥꯅ ꯑꯗꯨꯈꯛꯀꯤ ꯋꯥꯁꯨ ꯃꯥꯟꯗꯦꯗ ꯕꯦꯝꯃꯅ ꯗꯗꯥꯅ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯌꯥꯗꯕꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯥꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯐꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯩ ꯕꯦꯝꯃꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯤꯔꯦ ꯑꯁ ꯃꯣꯏꯁꯤꯗꯤ ꯀꯠꯊꯣꯛ ꯀꯠꯁꯤꯟꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤꯅꯦ ꯄ꯭ꯔꯤꯌꯥꯅ ꯑꯁ ꯑꯣꯏꯗꯧ ꯃꯥꯟꯗ꯭ꯔꯦꯕꯣ ꯕꯦꯝꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯏꯔꯔꯣꯏ ꯇꯨꯕꯣꯏꯗ ꯇꯥꯔꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯅꯣꯟꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯄ꯭ꯔꯤꯌꯥꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯗꯥꯄꯨꯔꯦꯜꯒ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯨꯡꯅꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯤꯕꯣ ꯕꯤꯗ꯭ꯌꯥꯁꯨ ꯑꯩꯁꯨꯅꯦ ꯏꯇꯩꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯦ ꯕꯦꯝꯃꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯔꯩꯈꯩ ꯀꯣꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯗꯗꯥꯁꯨ ꯕꯤꯗ꯭ꯌꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯕꯦꯝꯃ ꯇꯨꯕꯣꯏꯅ ꯅꯪꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯞ ꯄꯥꯝꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯅꯪꯒ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯌꯥꯅꯤꯌꯦ ꯕꯦꯝꯃ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩ ꯄ꯭ꯔꯤꯌꯥꯅ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯅꯤꯌꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗ ꯃꯗꯨ ꯀꯩꯒꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯄ꯭ꯔꯤꯌꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯧꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯕꯤꯗ꯭ꯌꯥ ꯁꯨꯛꯇꯨꯅ ꯑꯁ ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯏꯔꯥꯡ ꯍꯥꯏꯔꯞ ꯇꯧꯔꯛꯀꯦꯗꯤ ꯃꯗꯨ ꯁꯣꯏꯔꯣꯏ ꯇꯔꯦꯡ ꯂꯩꯕꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯐꯥꯁꯤꯔꯥ ꯕꯦꯝꯃꯅ ꯂꯥꯎꯈꯠꯂꯛꯏ
ꯆꯦꯜꯂꯣ ꯍꯦꯌꯥꯗ ꯕꯤꯗ꯭ꯌꯥ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯅ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯈꯠꯂꯤ ꯏꯃꯥ ꯈꯪꯉꯤꯅꯦ ꯇꯔꯦꯡ ꯂꯩꯕꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯆꯥꯎꯈꯠꯇꯕ ꯇꯦꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯇꯨꯕꯣꯏ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯩ ꯅꯨꯄꯤ ꯏꯔꯥꯡ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯣ ꯕꯦꯝꯃꯅ ꯆꯣꯍꯦ ꯇꯨꯕꯣꯏ ꯒꯥꯔꯤꯗꯒꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯏ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ ꯂꯣꯏꯔꯕꯣ ꯄ꯭ꯔꯤꯌꯥꯅ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯑꯥꯎ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯇꯣꯏꯅꯣ ꯄ꯭ꯔꯤꯌꯥꯅ ꯁꯠ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯂꯥꯛꯑꯅꯤ ꯕꯦꯝꯃꯗꯤ ꯂꯥꯏꯟꯗ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯤ ꯇꯨꯕꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯊꯤꯜꯂꯝꯃꯒꯦ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯅꯤꯌꯦ ꯊꯦꯡꯁꯨ ꯊꯦꯡꯉꯦ ꯄ꯭ꯔꯤꯌꯥꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯀꯣꯛꯇꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯈꯪꯂꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯕꯦꯝꯃ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯄ꯭ꯔꯤꯌꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯤꯗ꯭ꯌꯥꯅ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯁꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯅꯝꯗꯅ ꯕꯦꯝꯃꯕꯨ ꯇꯨꯕꯣꯏꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯍꯥꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯌꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯃꯤꯠꯆꯤꯒ ꯈꯠꯅꯩ ꯇꯁ ꯄ꯭ꯔꯤꯌꯥꯒꯤ ꯂꯥꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯥꯛꯄ ꯍꯧꯔꯒꯦꯗꯅ